Bakunzi b'Imana muriko murumviriza Radio Maria Burundi, ijwi ry'Imana iwacu, ijwi ry'Imana iwanyu, turasubiye kubaha ikaze mu kiganiro c'ishure ry'ubweranda. Umunsi rero n'umunsi ugira kabiri tugiye kuzirikana ca ciyumviro cerekeye yuko tugiye kuzoronka ibisigi vya Tereziya w'umwana Yezu mweranda ini wacu mu Burundi. None rero ubuheruka twaravuganye n'umusaserdoti baturunyikiye kugira ngo adufashe kuzirikana iryo teka. None umunsi twatewe iteka ry'uko yaje turi kumwe hano muri studio ya Radio Maria Burundi. None rero reka ndamuhe ikaze, ariko nanje turi kumwe ndabategura nkabashikiza ikiganiro ni Frere Atanaze. None rero twatewe iteka n'uwo musaserdoti Patiri Galikande w'Imana. Pati, tuguhe ikaze, uramutse igihugu c'Imana, hama duheze tubandanye ikiganiro kigira kabiri. Mwaramutse neza. Mwaramutse, amahoro ya Kristu nagumane namwe. Ego, murakoze cyane kutwifuriza amahoro. None rero tudatevye, twarabonye ibya Tereziya mweranda, twarumvise ko arivyo tuzozirikana gushika mu kwezi kw'icenda. None Patiri, ga wa musi twagumye tugira présentation gusa kugira tumenyane, umunsi rero dutangure neza ido n'ido. Mbega none wotubwira Tereza uwo ari we? Mbega wavuga ngo Tereza mutoyi, ngo mbega none ubuzima bwiwe bumeze gute? Yabaye hehe? Ko mbona nivyo vy'ubweranda ibituranga ari aho tubaye navyo biradufasha. Hari abo usanga baba mu nkuruma, hari abo usanga bibera ahantu hatekanye. None uwo Tereza ninde? Ubuzima bwe bwabayeho gute muri ivyo vyose? Mwotubwira mwe mubizi kudusumvya, mwaje hano kutuyagira. Murakoze cyane. Nk'uko umuvukanyi Frere Atanazi amaze kubibabwira, muri iyi minsi dufise umunezero wo kwakira Tereza mweranda w'umwana Yezu hano iwacu mu Burundi. Turiko twitegura kwakira ibisigi byiwe, reliques, icyo twita ibisigi by'umweranda cyanke reliques, n'umubiri wiwe canke ibyamukoze ko canke ibyo yakoresheje. None uwo mubikira mweranda aje kutugenderera turamuzi. Wosanga ibyo yigeze kwandikira musaza we kubw'umutima Patiri Beriyeri natwe bituraba. Yagize ati: "Ntimunzi uko ndi by'ukuri." Patiri Gigoshe, umupadiri w'umukarume watugejejeho inyigisho zihariye zo kuri uwo mweranda, yemeza ko n'ubu ivyo Tereza yabwiye uwo mupadiri bandikiranira bishoboka ku bantu benshi bamukunda. Bamwe bibwira ko Tereza ari intashyikirwa Imana yamanuye ivanye mu ijuru ikamutereka ku isi. Yamara uwo mupatiri w'umukarume aduhishurira ko Tereza mweranda ari umwigeme yari aciye bugufi, yitonda cyane. Ni umuntu nk'abandi, afise umuryango akomokamo, yaravutse, arakura, yinjira muri Karumeri, ahabana n'abandi, agira igihe cyo kurwara, hanyuma arapfa, arahambwa. Kuba yaravukiye mu muryango w'ababyeyi b'abakristu byatumye ahabwa indero rukristu. Kubera ibyo, Tereza yamenye Imana akiri muto, atangura kubana nayo akurikiza uko iwabo baza barabimwigisha. Yari afise bakuru biwe bane babimufashamwo. Nyina yapfuye afise hafi imyaka 4 n'igice. Turaza kuraba ingaruka byamugize ko mu buzima bwiwe. Se basigaranye yamukunze urw'umubyeyi w'umugore n'urw'umubyeyi w'umugabo. Rero urukundo Tereza yakunzwe na se rwamuhaye ishusho y'uko Imana ikunda abantu kurya umubyeyi akunda abana biwe. Byatumye Tereza imbere y'Imana yigenza nk'umwana imbere y'ababyeyi biwe, yizeye ko bamukunda ataco yobaburana, nk'uko atacyamutera ubwoba bahari. Uko kwizera kuzuye yashize mu Mana nziza, nk'uko ayita, kwabaye isoko yo kurondera mu ijambo ry'Imana ukuntu Imana ifata abantu bato bato bayizera, maze asangayo. Akayira kagufi kerekeza mu nzira y'inkuru nziza biba imbarutso yo kwitagatifuza kwiwe mu buzima bwa minsi yose. Uko yabayeho tubisanga no mu byo yanditse ari muri Karumeri. Izo nyandiko ni izi: amabaruwa canke amakete, ivyese, ibisabisho n'udukino. Hari n'ibanga ry'ubuzima bwiwe, Histoire d'une âme, yanditse abitewe no kugamburukira umukuru wa Karumeri yari na mukuru we bavukana, ari we mama mukuru Agnès wa Yezu. Ico gitabo cyaje guhindura uburyo bwo kumva iby'Imana kw'abakristu mu myaka ishize irenga 100. Cyanditswe ubwa mbere mu mwaka w'1898. Cyatumye haba ihinduka mu bijyanye n'uko abantu bategera imigenderanire yabo n'Imana. Muri icyo gihe abantu batinye ibihano by'Imana, ariko abasomye iryo banga ry'ubuzima bwa Tereza ryabaviriyemwo imyumvire mishasha kuri kamere mana y'urukundo rudashira. Barategera ko ari umubyeyi ahorana ikigongwe kidakama, naho umuntu yoba yikoreye umuzigo w'ibicumuro bikorerwa ku isi yose. Icyo gitabo cyanaguye ubuzima bw'igisabisho n'ubuvukanyi muri Ekereziya Gatolika, ndetse no mu bemera bose, kumbure n'abatemera, kuko Tereza bose baramukunda. Kuri uwo mukarumerita w'intamenyekana yapfuye afise imyaka 24 muri Karumeri yariziye, niki cyatumye anywana n'Umukama ku buryo bw'agatangaza? Nguko uko abiduhishurira: "Nta kindi nigeze ndondera uretse ukuri." Ngiryo ishingiro ry'ubutumwa bwa Tereza. Kuri we ukuri si umuyaga udafatika, ni Yezu, ni inkuru nziza. Hari uwo yandikiye amubwira ati: "Yezu niwe wenyine ariho, ibindi byose ni ubusa." Kuri Tereza w'umwana Yezu, ukuri ni Yezu Kirisitu. Ntiyahengeshanije kurondera ukuri mu mibanire yiwe n'Imana, mu mibanire yiwe na bagenzi be, no mu mibanire yiwe n'umutima wiwe. Yarakunda gusubiramwo amajambo ya Pawulo Mweranda agira ati: "Si njyewe ndiho, ni Yezu ariho muri njyewe." Kandi muri iyo nzira y'ukuri Tereza niho yatomokewe ku bijyanye n'ishusho nyakuri y'umuntu. Yarahishuye urukundo rwa mugenzi we icyo ari cyo, maze atanga insiguro y'icyo gukunda ari cyo, atari mu majambo gusa, ahubwo mu bikorwa. Gukunda ni ugutanga byose, ni ukwitanga wewe nyene. Uko niko kubaho kwiwe mu tuntu duto duto mu buzima bwiwe bwa minsi yose ku buryo budasanzwe. Nibyo byamuranze mu minsi yiwe ya nyuma y'uburwayi, akibagira ngo akunde anashimisha abandi, agirire neza mugenzi we uwo ari we wese. Bityo ahishura ko urukundo rw'ukuri, urukundo rwa kivandimwe, ari urukundo rutagira imbibe, ntacyo rukora kidatunganye, rwemera byose, rwizera byose, rubabarira byose. Nico gituma kuva aho apfiriye kuwa 30 Nyakanga 1897 abantu bose bamukunze. Tereza arabandanya. Kwegera no gufasha abasoma ibyo yiyandikiye ku buzima bwiwe, ndetse n'abakira ubutumwa bwiwe ababa mu gihugu cacu c'u Burundi caciye mu ngorane zitavugwa. Ndabifurije ko Tereza, umuvunyi w'abamenyesha inkuru nziza n'umwigisha w'Ekereziya, yobigisha uko twubaho ukuri kuzima. Uko kuri ni Yezu, Imana nzima yigize umuntu. Ni Yezu ubwiwe azodufasha kubana neza n'Imana n'abantu, tukugururira umuntu wese inzira y'ikigongwe no gusubiza hamwe, maze bikatubera ka kayira kagufi Tereza yaduharuriye. Nyakubahwa Patiri, urakoze ku gice ca mbere dushikirije c'ivyerekeye Tereziya, uko yarari, aho yavukiye, ubuzima bwiwe. None Patiri, mwatubwiye ko hari musaza we ku mutima ngo yitwa Patiri Beriyere. None mbe ko mavuze musaza we ku mutima, yari umupatiri w'umukarume? Ko mbona mwatubwiye ngo muri basaza b'abakarumerita, hari n'ibindi mwatubwiye yuko se wiwe ngo yamukunze cane, aho amariye kubura nyina wiwe ngo akabona ko Imana ari umuvyeyi mukunda, mbere agakura ngaho kongereza gukunda Imana. Ivyo natwe biraduha intege, tukumva ko umwe wese mu bimushikira vyiza biramutera intege mu gukunda Imana. Ariko hari n'abandi usanga ari n'izo ngorane akaba arizo zidukuza mu kwemera. Ibyo ni kuri Tereziya Mweranda. Mwatubwiye kandi ko yari umukarumerita w'intamenyekana. None je nca nibuka ko yari ahantu biyugarana. None burya mu biyugarana, pati, hariho abamenyekana n'abatamenyekana? Kumenga bose ntitubabona. Kandi none yari intamenyekana gute, pati? Mudusigurire, hama tukabanda ikindi gice ca kabiri. Beriyeri yari umupatiri w'umumisiyonari w'Afurika, akaba yaramenyanye na Tereziya w'Umwana Yezu, bityo Tereziya amufata nk'aho ari musaza we, akajya amusabira, asabira n'ubutumwa bwiwe. Ikindi wavuzeho cyo kuba papa wiwe yaramubereye umubyeyi, bikamufasha no kumenya Imana kurushirizaho no gukunda Imana kurushirizaho, ni uko papa wiwe amaze gupfakara yabaye koko umubyeyi witangira abana be, umubyeyi ubereka urukundo, urukundo rw'umugabo n'urukundo rw'umugore, aba byose ku bana biwe, abana nabo. Tereze w'Umwana Yezu ni ntamenyekana kandi kuko yabaye yinjiye muri Karumeri ari umwana mutoyi cyane, yari afise imyaka 15. Ibyo turaza kubigarukaho mu kanya gatoyi. Yabaye ntamenyekana rero kuko nta bintu byinshi navuga ngo yari ashoboye. Ibyo byatumye yumva ko agomba kwitagatifuza mu tuntu dutoya. Yabaye ntamenyekana kandi kuko akenshi iyo umukarumerita, nubwo biyugarana, iyo apfuye, yamaze kwitaba Imana, bategerezwa kugira icyo bamwandikako. We rero, baba bakuru biwe, baba n'abandi babikira babanaga nawe, bibazaga ibyo bazamuvuga ko kuko nta bintu yakoze mu mubano wabo muri monasiteri yabagamo. Ego Patiri, urakoze. Tukumva ko n'aba bantu bihebeye Imana canke abo bakristo basanzwe umenga rimwe rimwe ntaco bamaze, tukumva yuko Tereziya dufasha kumva ko umuntu akunda Yezu, azi Yezu ko arimo vyose, aca agira intege mu buzima bwiwe bweranda. None rero Tereziya tukumva ko ngo yari ntamenyekana kubera nta yari mutoya mu myaka, yari yaje ngira ngo arasavye uruhusha spécial kwa Papa, mbere bakabona kumenga nta n'ivyo ashoboye gose, akabona ko ari uwa nyuma. None rero abantu umenga na ba nyuma kuri isi, mbwa bakunda Yezu, arabagira aba mbere n'iteka. None pati, ikindi kibazo twobandanya udusigurira, ko mwaje kudusigurira ivya Tereziya Mweranda, narigeze kubona ko bavuga ngo hariya Lansoni, hariya muri mwatubwiye ko mu vyo mutubwire iyo yaba, ngo ko hari imyaka ngo isa n'umutwenzi ngo utamanzuye. Aho naho ni 1873 gushika 1877. Bakavuga ngo isa ngo ni imyaka ngo isa n'umutwenzi. Pati, ivyo bidusigurira neza. Kuri Tereziya Mweranda, sinzi ko mwabizirikanye, sinzi. Nibyo tugira tubasigurire neza. Tereziya Maritino yavutse kuwa 2 Nzero 1873 mu gihugu cy'Ubufaransa. Yabatirijwe muri paruwasi y'iwabo yitiriwe Bikira Mariya inyuma y'iminsi 2 avutse, ku itariki 4 Nzero 1873. Yitwa Mariya Francisca. Izina yafashe muri Karumeri ni Tereza w'Umwana Yezu no mu maso heranda. Yapfuye kuwa 30 Nyakanga 1897. Ababyeyi biwe bakomoka ahitwa Aransoni mu ntara ya Normandi mu gihugu cy'Ubufaransa bw'iburengerazuba. Tubisanga mu nyandiko ya mbere y'ubuzima bwiwe: "I Aransoni niho naboneye izuba. Nzohora nibuka imyaka isa n'umutwenzi utamanzuye yuzuye umunezero nahagiriye." Se Rudoviko Maritino na nyina Zeriya bubakanye umugabo afise imyaka 35, umugore afise imyaka 26. Bakiri bato, ababyeyi ba Tereza bashatse kwihebera Imana, ariko Umukama yari yarabateguriye iyindi nzira, inzira yo kubaka urugo bahujwe n'isakaramentu ry'ukwabirana. Niho bitagatifurije mu rukundo nyakuri rw'intahemuka. Bari Abagatolika bashinze imizi mu kwemera, bagerageza kubaho mu kuri nk'uko Inkuru Nziza ibidusaba. Ibyo barabiraze abana babo. Tereza asa n'uwabyonse mu ibere be no mu ndero yahawe amaze kwisununura, ariko yabaye nk'umwana w'umutima iwabo basiga nawe akinogereza. Ababyeyi biwe bamuhaye indero ikwiye, ayakira neza kandi arayikeka, yama ibyamwa. Urukundo Rudoviko na Zeriya Maritino bakundanaga rwabereye akarorero abana babo, biha n'umuryango wose kugira umutima umwe mu gukorera urugo rwabo. Umugabo yemera guhagarika umwuga wiwe wo gukora amasaha y'agaciro gakomeye kandi agezweho, umwuga wamuhesha icubahiro muri sosiyete y'icyo gihe. Ahubwo yahisemo gushyigikira uruganda rwo kubarira rwashinzwe n'umugore wiwe. Yabarira udusharizo tw'amadanteri. Kuva bafashe uwo mugambi, Zeriya yaciye agwiza ibikorwa, umugabo ahinduka umuhuzabikorwa, agatunganya ibijyanye no guharura ibyinjira n'ibisohoka. Biyemeza batyo gushyira hamwe ingufu zabo mu gusenyera ku mugozi umwe. Bubatse urugo rwabo nk'iyindi miryango isanzwe, bagasangira hamwe akabisi n'agahiye. Byose babibamwo bitura Imana ya Yezu Kirisitu nk'uko umuryango w'i Nazareti bari bariragije wabikora. Niho mu buzima busanzwe bitagatifurije, bigisha n'abana babo korohera Imana, bakayikunda kuruta byose, no kubana neza n'abantu bakurikije urukundo rwa kivukanye. Nguko uko Maritino n'umugore wiwe Zeriya babaye akarorero mu kubaka urugo rwabo, bikaba byonobera akarorero abo muri iki gihe. Ni Papa Yohani Paul wa II Mweranda yabashize mu bahirwe. Kuwa 19 Gitugutu mu mwaka w'2008 i Lisieux, hanyuma Papa Francisco abashyira mu rwego rw'aberanda kuwa 18 Gitugutu mu mwaka w'2015. Tereziya w'Umwana Yezu asa n'uko yari yarabuye ubwo bweranda bw'ababyeyi biwe. Mu byo yanditse agira ati: "Imana nziza yampaye data na mama babereye ijuru kuruta isi." Bibarutse abana icenda, bane bapfuye bakiri bato, hasigara abakobwa batanu. Umukuru Mariya yavutse mu 1860, Paulina mu 1861, Leoniya mu 1863, Serina mu 1869. Umuhererezi wabo ni Tereza, ari we se yita akamikazi kiwe. Bose uko ari batanu bagiye kwihebera Imana, bane muri Karumeri, umwe mu babikira biyugarana b'Abavizitandine. Mu mpera z'umwaka w'1876 niho Zeriya, nyina wa Tereza, yamenya ko arwaye kanseri y'ibere. Yandikiye umugabo wiwe yari mu rugendo ati: "Twishire mu biganza by'Imana iturusha kumenya ibidukwiriye. Iyo yakomerekeje niyo ivura." Uburwayi yaburinze rugabo nubwo yababara bikomeye. Naho yagiye i Lourdes mu rugendo rweranda, ntiyarose igitangaro cyo gukira, ariko byamuhaye ingufu zo kwizera. Yapfuye kuwa 28 Myandagaro mu 1877. Tereza yari afise imyaka 4 gusa. Byabaye inkomoko y'igikomere cyo ku mutima ku gahererezi kabuze nyina kakiri gato cyane. Yandikiye mukuru we Paulina ati: "Kuva mama apfuye nahinduye imico. Ubwa mbere nari ncankamutse, nzi kuganira. Amaze gupfa narwaye ugutinya, ngira umutima woroshye. Kundaba byonyine byari bihagije kugira nturikishe ndire." Bavuye gushingura nyina, Serina na Tereza w'Umwana Yezu bituye mu maboko ya bakuru babo. Serina ati: "Ni Mariya azombera mama." Tereza nawe ngo: "Ni Paulina azombera mama." Nyakubahwa Patiri, turabakengurukiye cyane ku byo mudushikirije, ariko je hari ibintu numvise nishoboye kuzirikana muri iki kiganiro cyane cyane. Mbere twosabikanya n'abubatse ingo rukristu byafashije, dufatiye ku bavyeyi ba Tereziya Umwana Yezu, tukumva ko bari batanguye kuja kwihebera Imana, mwabidusiguriye ari byo bifuza, ariko ntivyakunze, Imana ikabatorera kubaka rukristu. Nuko rero baratubwira yuko se wiwe Martino umenga yari yaratangwa ivy'ifaratiri mu nzira y'intuzeya, nari naravyumvise. None rero na nyina wiwe Zeriya umenga nawe yashaka kwibera umubikira. None rero umusaseredoti, murazi ko abihebera Imana bagira ababafasha muri iryo banga, aho abahanuriye bati: "Mwe mwo kubaka rukristu." Hama rero bamaze kubaka, nuko numvise yuko uwo mupfasoni Zeriya ngo yashaka gufata neza ubutumwa arose bwo kubaka neza. Mbere hagira ati: "Je nzokwivyarira abana benshi, nzogire n'abaja mu ijuru." Ariko wa mugabo wiwe nawe Martina ati: "Jewe ivy'igifaratiri n'ivyo kwihebera Imana." Wamenga vyamugumyemwo, kagomba nyine ko umenga n'iryo banga mbere umenga ntiyavyumva gose, ariko twumvise ko mu nyuma. Ngira ahubwo igisabisho c'umupfasoni we yahavuye mbere aheba n'akazi k'umwuga wiwe mwiza wo gukora amasaha, arakora ivy'urugo, agashigikira umudamu wiwe, umugenzi we, bagakora vya bindi vy'ukudesa, murabibona, vy'udusharizo twavyumvise. None rero tukumva ko bahavuye bagira urugo rwiza, no muri ivyo umenga harimo kurota, ariko bagafashanya, bakubaka neza. Mbere ngira uwo mugabo yarashavuye yumvise baguma biburira n'abana, yaca agira ati: Narakubwiye ko ivyo vyo kuguma uvyara." Ariko bahavuye bavyumva kumwe, nico cabagize aberanda. None pati, sinzi rero yuko mwohanura n'ubu nk'abo bose hari ibintu bizigitiriraho, ugasanga ntibibuka ibanga Imana yabashinze, ugasanga ari abadamu canke abapapa umenga bari mu buzima bwo kwihebera Imana. Turabibona bamwe bamwe, ugamenga ni utunyugunyugu, ntibubake neza, baguma biruka hari, ukabona ko ikibanza gikuru bagiha ibyo kw'iparuwase, ariko mu rugo ntibashoboye no kuraba abana no kubaka neza, ibanga ryabo rya mbere ntibarikore. Cyangwa ugasanga bihebeye Imana, hari aho usanga bahindura bakaja muri ivyo, bakaveveta muhinga mu bintu vy'ingo, bakibagira ibanga ryabo no gusenga bakavyibagira. None dusozere rero ubuhanura abo bose, ngira ngo kugira ngo abavyeyi ba Tereziya babere akarorero, babambaze mbere, umwe wese yumve ko gukurikira ibanga Imana yamutoreye arico gikuru. Kubaka rukristu ni umuhamagaro. Ni nacyo kenshi iki gihe tudakunze gutegera, twumva ko ari ibintu bisanzwe. Ni umuhamagaro Imana ishyira mu muntu, kandi wubatse rukristu koko agomba kurangwa no mbere na mbere no kwita ku rugo rwiwe, kwitangira urugo rwiwe no gukora ibikorwa byiza. Ni nacyo umweranda Yakobo atwigisha, atubwira ko kwemera kutagira ibikorwa kuba kwarapfuye. Nicyo rero nashishikariza, nasaba abubatsi ngo umuryango mweranda wa Tereziya w'Umwana Yezu udufashe tubeho natwe turangwa kuko n'ibikorwa, ibikorwa bishinze imizi muri Yezu Kirisitu. Ugusenga kwacu guherekezwe n'ibikorwa byiza n'akanyamuneza kagomba kuturanga igihe cyose na hose. Ngira rero nsozere kino kiganiro tuvugira hamwe iki gisabisho cyerekeye umwana Yezu, Tereziya w'Umwana Yezu yakunze kuvuga mu buzima bwiwe bwa minsi yose. Kandi icyo gisabisho tunakivuga dusabira ingo, kugira ngo dusabirane gukura mu bweranda. Ewe Yezu, tunga ryanje mfise, ndiyeguriye ugushaka kwawe. Nta kandi kanyamuneza ndondera atari ako kugukinisha. Shyira muri njyewe inema zawe n'ingeso nziza rwana zawe, kugira ngo umunsi nzovuka mu ijuru abamarayika n'aberanda bakumenye mu mukunzi wawe. Tubisabye ku bwa Yezu Kirisitu Umukama wacu. Amen. Nuko rero n'abagwayi nabo mwebwe aho muri mwakuri iki kiganiro, akajambo ko baremesha: nyina wa Tereziya amenye ko agwaye yavuze ati: "Iyo yakomerekeje nivura." Bavukanyi, muyumve namwe abagwayi mwumvise ko yagiye hariya i Lourdes, ariko ntakire, ariko karonka ingoga nshasha zo gukomera mu ngwara yiwe. Rero iyo yakomerekeje ivura ni Imana. Nayo namwe abagwayi, naho utokira uwo mubiri, izo kuvura niwashika mu ijuru. Nuko rero ikiganiro c'uyu munsi kigarukiye ngaha. Ikiganiro c'ishure y'ubweranda tucumviriza ku misi yose ya kane isaha 1 y'ijoro, no ku munsi w'Imana isaha 7 y'ijoro. Naho ubutaha, mwari kumwe na Frère Atanazi akibategurira, hamwe n'umutumire twarose uyu munsi, Patiri Garikani Nduwimana wo mu muryango w'abapatiri n'abafurera b'Abakarume. Naho ubutaha, Imana ibazigame.